Daldali Forest Reserve along ke-ongdung keplaktang athengpi kenepdunlong. Nijang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong along lirseng apirthe lapu-an alon kedo bonta pini thengpi arlong lapen sangti pini an nangjumbom asonsi thekponlong. Lake pi apotlo? Pi apot ma pulote nangli nelisi kechokche, keraikomji kalisi kanghu pen kachojor kacholangsi patherong. Sonsi pini adap porphai sirkep ra achitim along West Division Ridge keparlo Devi Higher Secondary School athengno along humni ahem konglong Tata Yodha lapen 407 a truck keplaktang athengpi Daldali Forest Reserve arlo pen keponbom apor ahutsi bangso athengpi ahem konglong kenepdunlong pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Kenepdunlong ahem konglong registration number AS09C0645 lapen AS02CC8326 halapu ingnam raikom saikhi atum pen nangkethandun atengke nelitum lason thengpi kanghu atum aphan kenepdun ingtonte pusi pachinipon. Forester 1 akehai Philip Teron ahin pen nangpachinidun atengke bangso thengpi hithi along ador lake 30,000 an longji pusi Forester 1 Philip Teron ahin pen nangthan pachinidun. Tangte non angton klardak alamthe kelongponji aphan alanglitum alamthe penle arjupon-ik sinang. Nangtum ingnar june? La thengpi nep aputhak nangli. Nangthe thini. Oh, laso agari ke lason keklem arjiding ulo la. Amatsi nelitum ta kaita nephlut nephlut lason. Amatsi nelitum khobor longlo hin hin pen. Amatsi pada abang ke nelitum kadokave laphan chekomlo. Chekom amatsi elong adim nelitum nepcheklo. Agari aphan amatsi nepchek pen dak office vandetlo, non abang seize-etlo. Agari seize tang-etlo. Amatsi lason keklembom atum aphan ke nelitum nepbom la. Un-an abang ke. Kenep lapen ko-an apor si neplo lapen konat adim lo sa kenep? Kenep ke apor ke pada pada, 9:30. Bai sirkep ra chitim alongsi nelitum kenep. Alang abang hapu, Doldoli nat pensi vangbom. Doldoli Reserve Forest arlo pensi vangbom pusi pu. Amatsi nelitum abang dak, DAV school adung arai along alongsi nelitum kenep. Mane hapu pen vangbomlo, chekomlo, nangkatlo, jatlo. Kevang abang ke ha reserve pensi kevang. Sir, tangte nanglitum la kenep un ahut la kanghu atum aphan sitame parideng ponlong ma? Kanghu atum ke katla. Kanghu atum abang ke katla. Mane pu asabi kethidun pen amat latum anmensi katla. Lalo. Mane kachekom mati di, amatsi a-group pu komhek ho. A-group pamilai nangkok amatsi komhek amatsi amonit atum abang ke kat-etlo. Hum kan do-i, kanghu agari kenep lo. La ihumlo, anke ihum abang ke akaprek hapu athengno si dolo. Tangte la nangtum humni athengpi kenepdun pen hithi ador along ko-an bak leji? La abang ke pak athengpi he jo di. Sataring la abang ador kom. La abang ke 10,000 bak le. Hithi ador abang ke, la abang 10,000 bak le. Pen hala abang ke, 20,000 bak le. Lalo. Segun athengpi ke ave di? Segun athengpi ave. Pak asai di. Pak pen narlong. Arjulang maman. Non, pitong non ada, tuai kita klem bang. Nangli bang son nang kopi arpu si dak nang. Neli dak, protection along Forester 1 si klembom.